Я ИлахӀи, тахана ма дукха даьржина и гӀийбат, и мотт-элита, хьо волчу цхьаъ вогӀу, хьенехера минех ву и аьлла бара, хьенехера минех эццахь гина бара, машен чуьра охьаюьсуш гина бара, хьиджаб лелош ю боху шена тӀера воций. Суна а хезна, хила там бу, бакъ хир дара иза, субхьаналлахӀ. Муха? Хьо ма сихвелли бакъ дан хьайн шина бӀаьргана гина а доцуш хьайна хезна долу хӀума. Хьо эцу мотт-элитанийн ла ца доьгӀча Ӏалуш вацахь, хьайна и элита доьгӀча цхьаъ тӀевеача билггал мукъана де цо дуьйцург. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا, ма боху АллахӀ Дала. Шаьш долчу цхьа хабар доьгӀуш фасикъ стаг вагӀахь, билггал де цо дуьйцург бакъ ду дац хьажа. Вай хӀора а валахьара и билггал доьдуш лерг лаьцна хьавоьлла кхин хьенех. ХӀокхо хӀара ма боху, бакъ дуй цо дуьйцург. Вай хӀора а дуьхь-дуьхьал хӀоттош валахьара, таханлера и боьхалла, и эрчалла, и фитнаш, и гӀийбаташ, и зулам хир дацара шуна вайна.